Hai guys, aku punya HP baru. Kita unboxing yuk. Ini jadi baru guys. Ayo kita langsung buka aja yuk. Mereknya apa? Aku punya yang warna hijau nih guys. Redmi. Redmi namanya. HP-nya. Oh ini. Ayo kita buka yuk. Ya, Gini cara bukanya. tak bantu ya. Iya. Wah, jadi tabku itu guys dikasih Fatih. Iya kan? Ya. Jadi kita Ayo bukaan. Ini. Hah? Ada bungkusnya lagi biar nggak kotor. Wow. Wah. Sik, benar. Aduh. Tak bantu ya. Oh, ini udah ada bajunya. Iya. Guys, ini jadi. Ayo kita. Oh. Lo mana sih? Ya. Kok mah? Ini masih mati. Kenapa? Ini sambil nunggu ini hidup, lihat isinya apa aja. Ini ada apanya nih? Ini ada kartunya. Kartu buat apa? Biar bisa WA-an. Nanti dimasukin. Ya. Oh ini. Ada kata ucapannya. Oh ini bisa. Terima kasih telah memilih produk Xiaomi. Selamat datang di keluarga Xiaomi. Visit kami. Udah ada gamenya. Oh iya. Tapi ini bukan kesukaanku, tak hapus ya. Ya jangan. Nanti aja. Ini cara Ini hapusnya ada gini. chargernya. Cara hapusnya. Ya udah nanti aja ini dilihat. Cek WA-nya. Allah, kilauan emang. Oh, Kak iki nggak video.